Saya periksa air kamu betul. Ini ada baju, pakai baju nggak? Buka, buka. Pakai merah. Pakai merah. Kan udah ditawarin kalau mau masuk periksa, kalau nggak mau berarti di luar. Ya udah katanya, Hah? Ya nggak apa-apa, laki-laki pegang aja. Ya udah lah. Ya, apa Pak? Lah kalau di dalamnya ada sabu-sabu gimana loh? Enggak ada. Ya kan harus diperiksa. Oke, makasih ya. Dari siapa Mbak? Temannya. Oh, temannya siapa namanya? Agus. Oh, Agus. Coba dipanggil nama temannya. Agus! Gimana Agus? Kok aku ditinggal Agus? Agus! Nggak ada ya temannya. Coba panggil lagi. Tadi nggak ketemu. Coba dipanggil. Agus! Gimana Agus? Agus! Agus! Mbak, mau cari siapa Mbak? Cari temannya. Siapa nama temennya? Aku. Oh, dipanggil temennya Mbak, dipanggil. Agus. Nggak ada. Oh, nama temennya siapa Mbak? Aku. Oh, coba dipanggil lagi yang keras. Agus. Nggak ada. Gimana? Dipanggil yang keras Mbak. Agus.